Cekuk tembung sini. Nah, jadi sarai. Saja né cang makancing di WC mara sing ada di lulungan. Saya kan sudah balangan, janganlah encah di WC, encahlah di kelabahnya. Sandal ibu-ibu dini, apa? Popit. Nyén? Ibu-ibu, sandalé popit, popit. Cang sandal cangé. Apa? Cingpet. Kari mau buka dagang sosis. Mantu Sri Poh, pait dah amah. Pait dah amah. Oh. Ya, Pak. Paling anyah mriki. Pada tiang nak jauh tiang anyah. Nika, pragina nika. Bisa rai, bisa rai. Ngigel. Tangan daso. Dija ngigel. Di mengening gitu. Demen ati tiang kan mengening. Dija tongos ngigel di suung di mengening. Sing dini tongosnya pelih tahunan. Dija. Di Pura Dalem Puri Talang Sari. Bentang itu ngigel. Tengah di jenang tak gitu. Gedé-gedé yang sebutnya. Masih saya di sekarang ngayah di Talang Sari nak kéweh nih. Tangkan ada kayu nih gedé, nak tepin pelang mata nih bener tuh. Tiang nunas ring Talang Sari, balé bos wénten ada pragina di belakang mau bayar sampun nih tiang ke belakang, Bu, nggih. Jejah den dana cenik ada nanya molas tuh. Ye, pangot teko, ih, pangot tadi bangké. Sakit gedé. Nggih. Apa di orang? Di mana tiap boleh nganyah niki? Kalau lah artinya pasti saya nggih. Ada tadi, Bu, kadang yang dijawab yang nganyah tuh. Bel tiang panitia apa? Dijawab tiang niki nganyah. Dalem Puri di pidan nika nggih, ten tawang tiang saap ya kok. Kirim tiang serolo, Pak. Kirim tiang serolo. Tongos informasi. Di sini mana gedé. Kenal ya, ya. Benar-benar gedé, Gus. Lewat ada di Serai nih. Cang mau balik ya. Mara pesu kadén tiang nak di jauh tiang, Pak. Tiang igal di kok. Luung informasi. Mara patut Mas Surya. Cekok tembung sini. Nah, jadi sarai. Jangan begitu caranya kita sebagai Mas. Bisa bahasa Indonesia? Éran tiang niki di Talang Sari nak seni seni di kong. Pesten sang mangalih di kul padang pening pakamu. Apa kada di rumah tiang niki nak boten kanggo niki. Niki sak kanggo, Bu. Sing sama ngulah-ngulah kali kan. Ya, yang penting ramai kadang. Biasa nak rasa niki mungkin nak calonarang nika. Yang mau repong kenten nak munying nika, ternyata niki di Talang Sari wénten tamu munying. Barak bok nasi kadang niki. Sira kadang madué okoh tuh. Pasti okan itu kéweh bangun dia. Tapi dan ya kerek. Karpet pas luung, kadang dia nak luung, karpet petegak ngamah ngangat gitu. Ya suud yang mapayas nih kok ke WC yang ngancam. Ya luung WC ini. Buka sret, gaplak ke tiang di tengah. Kan di tengah sing idang muka tiang sing WC. WC ket gedé nih, pada geng capaku ngonyol sih, tek, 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 bekeles bolon. Undang pragina likur dia glor-glor di tengah, "Jero, buka angsap jero," kata. Lah pengengai ngai WC. Tiang untung tiang wani nika di kelabah tiang encah. Sugih Talang Sari ya. WC dua lah. WC umum sih. WC sekan sih, WC umum di kelabah. Kadang apa? Niki nak niki tiang pangengal-engal mapan Ida sesuunan nang Betara dari Sabang sampai Merauke. Nggih, ida idang Betara nggih. Wénten uling Bongkaso. Nggih. Wénten, wénten. Apa di orang ini? Cak onyang pelang mata melihat. Gedé-gedé ini sepak belas coba. LPD bu pang empat mulih tiang mulih. Semai LPD tiang. Ibin mani baru tiang manyah. Masih lagi kemudian. Traktor, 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 dia bubuk. Saya sing Oké, tiang mau genep, tiang serba bisa, tiang, Bu. Traktor tiang bisa madagang, tiang bisa madagang, tiang mau bangkrut, tiang mangkin madagang. Di tak Bali mula kéto. Sing lapis nganggah, sing nyama. Lapis ke supermarket, belanja di budo, dia nyak nanya. Nggih, tiang lah nyama di mas di kamar pedagang, tiang és, tiang pedagang tersombong, pedagang és jus, tiang pedagang és campur, teka pisakan tiang sugih teman. Negak motor Mercedes. Nggih. Nggih, awak aja mara buka sret. Jus gitu punya motor. Yé, banget madagang. Ah, mau dulu. Lebih dan madagang kalau lagi bi, apa ada és jus ada, és campur ada, tipat ada, genep ada. Sudah si és jus ya dulu. Sudah sekali, Pak. Nah, cok, dadi beli 3 tali coba malu gitu. Dia mau sakit apa? Nah, bagaimana? Nah, suasé mau nyama tu. Yang bang, raga rugi yang sing bang. Lah, adi kenyama bang, di pulau. Itu ben manin ben ke pulau. Dia rai sakit dan és sih kesubut ya, Bang. Oh, mau jalan di 3 tali, bok man, terus jalan. Beli ben pok ben di 3 tali és apa tu? És tomat, jus tomat. Oh, nah, oh, nah. Ketak pasang ya. Dan lihat puluhan belanja, tapi lombok nyemantek seret. Nembok ke saya. Bisa, ben nyep teko kuruan. Kudian cek kuruan cengai, kengken. Tahu tah puluhan di rumah. Tuh, beli és jus di 3 tali, ini nang ada 3 tali. Niki juga si és jus, Bu. Oh, 7.000, Ibu kan. Bu dagang és jus. Jadi tahu. Nggih, tiang niki nak pang wénten kena aturan tiang ayah nggih niki, papan niki ada jam 8, Pak Bu mulai. Tiang jam 11.30 baru pesu. Nggih. Pang lima tiang ngencah sing sepanan pesu deh. Sekarang, Bu, sing pesu-pesu polo encah dina gitu, Bu. Jam 8 mulai. Niki nak mapan jam 12 nak. Wénten bangké, banten toblok bangké, bungut tiang nika nggih. Malih bos, tiang malih wawan, tiang sareng nika. Tiang mok tiang niki, mok tiang jegég sajan poloné. Nggih, sayang, oh. Tiang niki nak wénten di alas kedaton, nggih, alas semua, ini semua. Semua apa alas poloné, semua. Sap, ya. Baru nang hitung cerita tiang pulas, so. Nggih. Gitu. Nggih, jak mok tiang. Jauh polon. Lau! Di mana saya diri? Derai. Ya. Mana peramang nyi di alas kedaton, orang nyi bana sakala aja nyandung sabuk jelas nyi nyacak saja mulang kalian nyi nyi. Pido, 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 pido. Apa kadén orang munyi ajak banjar di tiang yang apa? Saja né cang makancing di WC mara sing ada di lulungan. Saya kan sudah balangan, janganlah encah di WC, encahlah di kelabahnya. Ah, jenang nyé cau orang encah di kelabah gitu. Hah? Tangga sing misi ija celempung cai baca menik, tak sing idang, ah. Mudang sing misi tetangga, tetangga dangin ngado, tetangga dauh ngado. Eh, lengah tu tetangga, dané tetangga, dané nyajang sa nyemula de keto carané mudang kalian-kalian nyicang. Saya kan sudah bilangnya, seret-seret beli saja, apa saja sudah mulai, janganlah lain-lain yang itu sudah tepat waktu. Nah, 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 apa nyatnya mau munyi, dan apa nyatnya mau munyi? Eh, lubak injen ye. Apa lubak ketan? Ben, ben, masaut bungutnya, masaut bungutnya, gedak-gedak basah cang, selengar cang nasnya. Kalau ngomong saja, kapan saya keluaran? Keluarkanlah. Oh, apa keluarkanlah? Dirinya. Cang, orangnya besuk itu. Hah? Dia malu, sampun akéh semetoné ring jaba. Eh, sudah banyak ketekaan. Apa nyat jing orang itu nah? Sampun akéh pedampiak gitu nah. Oh. Ngomong nyising bisa, Derai. Kan bahasa Indonesia itu. Ah, wak nyising lulus gitu, macam-macam cekak gitu, Derai. Oh. Bang macina yang jagi ngaturang ayah, yang kamedal, yang kapesung ngaturang ayah, niki dumun semeton tepuk tangan, Derai. Aderai. Nah, jani keto nyi, nah jani nah, pang ya semangat, cang ngaturang ayah, tegangi banyi, tegangi banyi, tegangi banyi ditu. Derai. Nyajang sa nyi mula nang ore cang ore negak, negak, negak. Eh, langsung cenas dina canak liung lah mata-mata mejujuk jadi tu. Saya sudah kenegaan. Negak, gelejegang batisnya jepit, batisnya tawangi. Sudah jepitnya. Eh, lengah tu nak nyombok ni tu nah. Matimpuh batisné beténé, tumpuk ajak batisné duuran, jita glejegan. Ih, kéweh. Mangkin dumun balik malu. Ih, bapak tegul. Bapak tegul latu-latu. Ya, Rai. Apabila. Ba, nyi, ba, ba. Sudah, siapkan sedia semuanya. Nah, ya begitu saya gojek ngoyong, ngoyong, ngoyong ditu nah, ada Rai. Pusangané. Adi Rai. Iya. Saya agai dah, matimpuh, matimpuh. Eh, Pak Beki, Pak Beki. Adi Pak Beki. Cang kebion né, cang orang ngecos, ah. Begitu. Cang sing bani. Adi sing bani. Cang trauma, cang taén mabliksu tuh batis, ya. Ah. Tiga nyai, kan? Belang, belang, jalan, belang. Paro cang besuk, belum batis, akan berjalan. Sing aman, apa jalan nak pun awang. Oke. Cang tuh asli cewek. Bé asli cewek. Iya, dah nyén macam-macam, nyén bukan cang jalan maro. Nyén. Ni mau beli ni. Masa ni? Ah, sakali cang tongos dini. Ah. Sia bukan cang WC. Ui. Apa ui jenang ni ya? Tawang nyi. Oke. Di WC misi pacak paku betén duur. Begitu. Ya ancen cang duur gelis. Di betén gelis, tada todong, cang sing ada, cara cicing makancing, cang di tengah. Ini nak sugih-sugih, puri, belah. Sugih, betawang cang sugih, beda aja cang beman ngaturang ayah mai. Udah. Cak tunas ica paman, cang ngaturang ayah mai, cang ke nyumbang. Nyumbang apa? Engser, pengelejek, pengidang, buka jelah-jelah. Iya, mau naik gajah-gajah yang hijau mirip kita mangalih asal di jagat Sarang Sari. Sing ada di Sarang Sari, nak sami, Pra Gusti, Pra Dewa. Nah. Ya bagus, nak benah-benah. Nyanti ke kecan orang ada yang sae. Terus ada di sini sing ada sae kok kene. Sing ada sae kok kene. Sing. Mani jauh nyi mirip ngalih sesek goreng ini di jagat Sarang Sari ngalih sae cara kene. Sing ada. Sing ada. Sing ada. Mani jauh nyi mirip lihat ke Sarang Sari. Jakarta. Iya. Jakarta. Jakarta gitu nah. Ah. Ah, ya di Jakarta. Ah. Caranya nih ya. Cara Luna Maya. Jangan cara Luna Maya. Ah. Yang potongan caranya ya. Ada. Langsung kan mesti langsung ada kene potong Ariel cara luar injin. Ya, alunan, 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 ya. Ngarep mai. Nah, nyonyo nang benekan. Aduh, Betara layasan bahasa Anji sing nang benek nyonyo gitu. Nyonyo dia nak ngerti. Iya, ada nyonyo ngerti. Aja ngerti nyonyo dia. Ngerti kegen. Yang layah bahasa duun. Yang lu nyonyonya. Tidak bahasa maksud dia betul. Duh, dia ngoyong. Nyingai ngai kan mai. Ilu nodang igal. Igal, anggo mi, anggo mi, ah. Igal, jadi nak ada orang ayah sekan gong bagus-bagus. Ada orang ayah. Ada orang ayah. Ini ada orang ayah. Cang. Nyi nodang yang nak nodang ijo. Dori. Oh ya dori, dori laku. Cang ada orang ayah masih. Benar. Ke Carang Sari. Ngaya. Carang lah dalam puri cuma sing dan ayah cang. Sing jekedo. Artinya rago ngayah, yen rago dadi pergina selegeng rago ngayah bisa ngigal-ngigal, bisa megamel-megamel gitu. Oh gitu. Nah. Jodoh bumi cang ayah. Benar. Cuma aja sing dan ayah. Ija sama kawan gitu. Wes gitu. Dori, nodan, nodan. Jangan limanya. Nyapa? Oh, tolihnya. Jit cang ramangnya. Sing ya kéto, jong dek jarak. Jadi kenyang lima. Kalau majalan ngigel. Lima, lima, lima. Kéné, lima, kéné, kenjir, kenjir, kan. Ah, cara nakal ngeredek. Kejarang jeriji nyi, itu cara kasuak kéné. Kena kasuak. Nih. Jeriji kéné. Iya, rasa. Ini gitu, ancong-ancong. Ayo ngalap, ayo ngalap, jalan. Nyereksek, nyereksek, kori, lagu kori, nyereksek. Tuntung mana? Ah. Nyereksek, nyereksek, kori, kori, kori. Kori, kori itu kori. Sing gitu, kori, kori. Yo, kori. Sing, kori. Artinya nuwun kori, kori, kori. Oh, kori nuwun. Ah. Kone nuwun kori. Ngajar saja budaya tebal san. Tebal san, kuping iki tebal san. Kori, artinya kori, nih, nih, kori, dari nih, kori. Duri, pepeta sing bisa. Nih, jalan cak kéto, ditinggal sak kéto, kori, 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 kéto. Oh. Iya. Yang ditinggal kori, kori. Ah, kori, dori, dori, kori. Yang ditinggal itu apa adanya dori? Oh, dori ini. Aléng-aléng, adanya aléng-aléng. Yang aléng-aléng di, ini sih aléng-aléng sih. Mana apa adanya? Yang aléng-aléng gini. Tuh, alén-alén, alén-alén, adanya tuh alén-alén, alén-alén, alén-alén. Oh, yang alén-alén ini lén. Apa? Tuh, alén-alén, oh, alén-alén. Tuh, alén-alén. Oh, sakcen mesti lah, sakcen mesti. Hah, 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 hah. Orang mondo ke bisa-bisa. No, kan, dori, dori. Apa kelad nyine to nang? Tumbén cang nepuk ngeliku majalan kok kéto. Cara nak gedé, nak gedé, nak ngabok kabé. Nén nyan tiket ke ngado nak ngledok ngabok kabé. Ngaé-ngaé gén kabé to ton dini, tongosné, masutik dini. Nya ada nak di tengah-tengah ngledok kabé to cara nyi ya. Kén ngekan pé. Kén. Tuh? Nih? Hah? Ini sing kabé. Mana apa? Tika kocok. Apa tuh? Perlak. Bungut nyi, bungut nyi, bungut nyi. Mai nyi ke gumi Carang Sari nyi ngaturang ayah. Dong kéto panganggo nyi. Mai. Aduh, usan cang liwat ngajak nyi mara nah. Nah, kéto carané manyama jak dua. Engkén nyet nyi. Kéngkén pepesan mémé cang jumah san. Ajak-ajak nyi nadi, ajak-ajak nyi nadi. Nyet nyi kéngkén. Kan sudah ajaknya saya ke sini tadi. Bobo. Pokokné ka jumah cang ngorang jak mémé engkén nyet nyi udah nganceng nyi cang mara. Nyi udah cang nongos nyi duri ditu mara di WC. Saya kan sudah tongos saja, tidak ada pusing-pusing saja. Lama. Iya, nyet nyi. Ni udah kali nyi cang. Nyi orang di sisi, nyi ngejah cang di tengah. Ni udah kali nyi cang. Karena kalau kecor. Ija né makelo ngencang. Tuh kadang coror. Ih, bunyi ngejor, ngejor. Gudang Dream ya ngencah. Bungut nyi Gudang Dream, Gudang Dream. Nyi ngaé-ngaé mai ke Talang Sari, nyi ngatur ayah ada kéto caran. Nyi raga menyama pacar sepit nyi puun cang sing kéto nak carané tawang nyi. Nah, pada-pada galang ya kena nyi puun cang sing kéto nak kan. Raga metugalang ngajak dua, melah-melah raga kan kéto pesan mémé ya. Bareng-bareng bener, ada cara sepit raga menyama ajak sepit deh. Bareng-bareng dépét ya nyi puun cang sing kéto nak tawang nyi. Nyén mah menyama tugal. Nyi dak cang. Sing cang besik menyama. Adi besik. Kepala pundak lutut kaki, lutut kaki besik. Sing ada tugal, yang tugal, tugal mana? Tugal ketuk. Kan tugal saja. Sing kéto artiné raga getih abumbung nyi ajak cang nak menyama metugalan. Sing ada bumbung, kena oro acil. Bok mantu sing mana bumbung. Eh, jelema sudah diumpetin ban bungut nyi mula ya. Ngajang sa nyi kéto. Sing nyi kéto artiné raga ajak dua, saudara-saudara. Oh, saudara kandung. Sing. Sing. Sing, ya cang lah nyama tugalan cara kéné Ratu Betara. Apa ya lakar lemoné nénén. Mai nyi ngaturang ayah ke gumi Carang Sari deh Rai. Nyonyo nyi tegah ngané asibak kéné. Cingak nyi ibu PKK dini uling jam kuda bana mapayas. Siapanya? Siapanya? Ibu-ibu ah. Cingak nyi oh, bajang-bajang ah, ibu-ibu ah. Makaman ATBM. Di Carang Sari kalau ibu-ibu ke pura-pura. Hah? Adi ke pura-pura dia. Ke pura kéto nah. Kan ke pura dini, ke pura ditu, cantik saja. Besik kéné ke pura, ke pura, kéto ada ke pura besik kéné. Oh, besik ada pura. Ah, ke pura. Apa ada pelajarannya? Saya salah beda. Apa ada pelajarannya di sosial media? Itu banyak. Oh, banyak bahasanya ngacau-ngacau, ngacau kéné. Pelajaran nak ibaratnya cingak nah. Dini nyi ngalih saya cara bajang-bajang ibu-ibu dini. Busana luwih-luwih sing cara nyi ngelenteng kéné. Cingak nak kaman nyi ratu muda pak ken Pekan Sukawati nang beliang buat celana nyi brengbreng kéné amonnya. Ibu-ibu dini nak kaman sing kanggo sing cara nyi maprada kéné ATBM kamané. Apa? ATBM adan kaman sutra di donan. Eh, kaman cangé Amerika. Oh, kamannya Amerika. Baju ibu-ibu dini ya, Paris, sutra Paris. Eh, cang Jepang. Sini kalah. Oh, nah, kalung-kalung ibu-ibu dini joda. Joda rantai, kalungnya. Simon. Ijo ada kalung. Ijo ada kalung Simon. Oh. Sandal ibu-ibu dini. Apa? Popit. Nyén. Ibu-ibu sandalé popit, popit. Cang sandal cangé. Apa? Cipet. Tak lasak terusnya. Oh. Dua anak celahnya. No, kolor nyi, kolor nyi. Engkén. Cingak anak ada lagi dah. Eh, belanja, ibu aja di Pekan Sukawati ke apa nah. Eh, ya cara jani nih, apalagi raga sebagai anak bajang tuh nak butuh materi doang nyi. Eh, masa? Ah. Nih, bang, ayo. Adi yo. Alé butuh. Sing. Apa lagi itu? Sing artinya butuh materi, cara gendingané ada. Cara gendingané. Ah. Yang ngelah tunangan, ah, bagus, ah, banyak sayang ajak raga, ya tuh harus memperjuangkan raga dengan materi masih. Oke. Sing ngidang ulian cinta aja nah. Oke. Ada raga harus mapayas. Ah. Gendingané kéné. Oke. Uduh beli sayang, sekenang beli berjuang, tiang mendoakan agar beli banyak uang. Ingetang beli, cinta butuh materi. Meli skincare, sing nyandang limang tali. Pas kéweh. Ya, nah, dadi perempuan tuh harus, apa namanya, mapayas, panjegé, pangalep, kéto tawang nyi, secara potongan nyi ya. Ya gending cang kan nah, bedik magending tapi berisi. Nah, coba nyi bisa gending nyi nak gending bungutnya. Ada. Nah. Ilah laras. Mai Nyai, sudah lama aku tunggu di sini. Cicing Nyai. Ikan tuh, ikan gedé-gedé. Gitu, di ngerti salah media. Sing gitu. Tuh, Bo, nih kalau makan sosial media, kena sih ya gitu, Bo. Ye raga dadi nak bajang apa buin nyi? Apa? Yén cara cang kan ada ané madan cara ini ibu-ibu dini demen mapayas. Ada né madan pengantin baru. Coba nah ditu kan nyi ngidang bercontoh, bercermin. Yén ada pengantin baru ke pura maciri yén majalan ke pura. Apa ciri? Sing cara gedé nyi busan ada tono cicing nyai. Sing dadi nak kita. Cicing nyai, brengsek nyai. Sir, kita aja. Cek gebuk cen nasi saya kéto. Oh, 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 oh. Nah, né nyi aja cang alep sing bisa kéto. Ada yén ada nak bajang-bajang. Apa namanya, ibu-ibu, datang baru pengantin baru, datang berjalan berduaan ke pura, lén ada wangi. Oke. Backsound kayak gending ané lén. Apa sih backsound? Mau foto ya, ya dua. Ngalih candi bentar. Mau foto makanya, makanya. Kenyang. Mau foto. Oh, seleb, seleb. Apa seleb tuh? Selfie. Ah, kawangi apa? Wah, sangkalé harus memilih pasangan yang benar. Yang benar, luung nyiman pasangan, materi tercukupi, lén bagendingané. Oke. Tiang demen dampingin beli, ngayahin beli, bilang awai. Coba nyencang. Bunyi, oh. Apa? Oh. Oh, gitu nah. Oh, yang gitu. Saya cara kurang nyi jumah. Oke. Itu cangau. Oke. Setata makaangan di sosial media. Apa baca? Nyi live kan gayanya. Tuh, Bo, aku asing ada nganten nang galone telah yeh ne. Cucu nyi sing jemput nyi masuk. Nyi mimpi kurang nyi sambil matanding ngesenen nge status cang nepung status ne. Apa betnya? Lacur. Tiang nu mite sadadi anak elu. Nganten amai ka umah pangot mantuyung. Itu metode cang status tak kudianya metode cang. Jawab cang. Engken. Yén nyi sing demen tuyung, cara ini bani ya, cacing mamangi, nak liu nak luh, dia nang ada alih cang. Nyi begede apa bekalangan? Hah? Nyi begede apa bekalangan? Gending nih jawab kan. Eh, dia nak kedo nak yén ba tawang, medo nak medih-medih cara kedo, nyi larung langsung masaut. Kengken. Lacur-lacuran tiange dadi kurenane I Ketut. Sing taen ngayah peninggalan Ketut Ulung. Ning nang sing trima, ning ai gedeg basa, ning tiang tersinggung. Abang cepok. Nah, lalu, cang nak sebenarnya berpikir, nyén ada jelema dini tawang cang. Jaket adat kurang cang jumah, rata kena bane. Eh, Bu Dastra selam, Ibu, eh. Nyén ada hane? Ibu Dastra. Ada jelema? Ya, mau nelpon cang ulo-ulo, cang orang ngigal batu rening, cang. Ngigal nyena. Eh, ngigal nyena mau ijo di batu rening, ya, dah, cang. Kamu suang gablok, sada nyen. Ya, saya kesanaan tidak keadaan orang-orangan, kembali saja. Jak, jak, foto aja, tak ada orang-orangan. Di jenang bungut nya, gelo ngeseng tu nak gitu, nah, eh. Karena nyi bareng-bareng ada orang ayah ajak-ajak cado kutang-kutang, ah. Sing, baju mana kutang? Jadi baju kutang. Kan ada. Apa dong? Baju kutang. Sing gitu tuh, ini ada nih BH, ada nih BH, bahasa Indonesia BH. BH. Itu baju kutang. Nih, jadi kene ingat nah, swadharmanya. Apa bilang? Ben mani nyi sibuk. Sing, melalinya. Jam. Nih dini ke Denpasar, ke Ceko Maria. Udah. Kremasi can di sini hidup-hidup. Bo, man kemo saya. Oh, bo nyi kemo. Oh. Kemudian nyi kemo. Bilang, "Pak, kremasi saya, Pak." Eh, kayak apa nih? Tidak berani dia. Udah sama nih. Lah, luang dong, Os, itu luang dong, Os, eh. Liu orang lah gas. Katos, katos. Tidak kejadian. Eh, banget, ye. Laksak penesnya. Nah, main, nah. Nah, jadi Bapak Tajak Sang Surya Dipati, kira tangkilin Ida Hyang Sesuunan jeung ngaé-ngaé kena. Apa suun? Ida Hyang Sesuunan tangkil, jadi tangkil Ida. Oh, niring gitu. Ah, gitu apa niring? Cana para bocah sesuunan atur dulu. Diatur dia. Di sana lah dia betah. Di sana. Di sana Ida. Eh, di sana Ida. Di kau Ida melinge. Apa atur? Di sana. Iki, kénkén jak cang order né, nah. Di sana, dija, dija. Parkir di sana. Kan ada. Dija ada Betara parkir. Celangsak jenisnya. Sing ada, ada Betara parkir. Huh? Malinggih. Kan tempat parkir ida. Cing nyén lengah sebenarnya néné anak. Né lah puri ya. Wéh, nyi ngaé-ngaé, gara nyi mula lemah lengah. Yén Ida Betara malinggih. Oh. Yén Ida dané semeton driki negak. Oh. Kan Gusti Ngurah Rai dari sini. Benar? Kan ada katung, katungnya sana. Hah? Katung. Katung, eh? Kadanya Sugra, dija kadanya Ida masalah Désak Rai caranya ya? Su, ada katung nih kéné. Patung. Kan nyi cang ninggal nyi katung, katung ada cang berat ada cang. Ida nak masalah Désak Rai, nyi ngaé-ngaé, ya ada kita main. Karena beliau, beliau, karena beliau Bali itu merdeka. Oh, ulian Ida Bali merdeka, nak mula seken pahlawan kita ada di Bali, khususnya di Jagat Carangsari. Ida pahlawannya ada ane sira pesengané. Ida Bagus Gusti Ngurah Rai. Benar, beli. Beli, nyén ajak sing cocok né. Cang nak pahlawan sih, cang. Oh, nyi pahlawan. Oh. Pahlawan. Oh. Apa jasa nyi, Bo? Cang upah, cang lawan, cang. Nyi tak mau upah, nyi tak mau upah, kira. Mai. Pejuang, cang. Oh, pejuang. Oh. Artinya nyi memerdekakan Indonesia. Sing. Man? Sebelah bangun semang pejuang, cang. Pejuang. Oh, artinya pejuang itu pejuang kemerdekaan. Sing sakit bahasa cang pejuang, pejuang. Oh, oh. Oh, elam nyi sekoyong-koyong sering lek. Coba dia sing pejuang, sing dapetan sakit. Ya, ya, tuh, kenapa, ya? Oh, oh, oh. Sudah kepetangan. Oh, sudah kepetangan, makanya main aja jok-jok. Ya, cara nyi kéngkén, dia jangan main. Bro. Takut. Again. Kemana? Kemana? Ijak ilah-ilah apa nyi, ingat nyi kéngkén néné nang. Kemana? Madé rai jua pirangan. Bawas titiang rengeh jani. Sekan nih, sekan. Sekan! Lima nyi, lima nyi. Saja. Makan kan. Sesutan raga dadi wah jero, dadi sisian Idané. Benar. Tapi kudu tidak pengen tunggek, Pak. Semang bapak sing dadi tawah iki. Lah, nak gepe-gepe ini sing jelek sebang ae. Ini nyai kanan. Tak sing takon kan. Nyai, ya. Mapan sampun tancap Sang Surya Dipati. Ada né nyai aja cang dini. Ada orang ayah. Ing alas setro karena mayu sana mau tamu dini ditemuin di Blangsinga. Blangsinga, pada ada né jijak cang dini, ada né di jagat Kesiman, di wewidangan. Kesiman. Bener. 2 kilo kéngkén. Nah, jadi kéngkén swadarman iraga dados pangayah ngiring sapamargan Ida pasang mulian iraga reret nya. Papan Ida Sang Hyang Baskara saking basa pemungah cala jadi pang sing raga kasiapan nang ngilingi Ida pang sing raga dadi papuan dadi. Lan jadi tunas sama mati raga kéngkén patut pang sing raga nya calon. Ah, mula kita saja deh, Rai. Yan kita lan jalan jadi madamdam deh, Rai. Lurus, lurus, lurus. Yaning kéto jalan Rai madamdam. Titiang nyedeng pakayunan. Jalan nak nemu udah gitu pasti ngalah kasih. Matimpuh, matimpuh, gelejengan, jeda. Matur, nyi matur. Nda Sang Hyang Mraga Luwih. Nyuun titiang Ratu, sané tunasang titiang serahina wengi durus-durus mau, Ratu titiang sisia makakalih sapusayaga napi nyuun sebemi jalan singgih yang. Rup sirep ri surukir Sang Hyang Déwangkara. Negak, negak, matimpuh, matimpuh. Kakak sekias di sini dulu. Matimpuh. Oh, winur sida ri keramat ira. Ri gereget tongget natan menuwani. Sayuwakti Ratu, rasa yang titiang kasiratan merta sajiwani manah titiang ri Kanjeng Ratu masuara Ratu. Rap sirap sayuwakti sami sami Ratu. Ya Tuhanu marikamang pangurwaning sedera kasiman. Sané kasimi Ratu ténten wénten riki ring wewidangan Séta Kesiman. Wantah Ratu sané nguasa-nguasi kejudin ngamel kawidangan Séta Ratu. Yun mangké bepelayu enjing kagendu rasa, kabau rasa, lawan ini paricerakan ini. Singgih Ratu, durus-durus maungu titiang sampun nyanggra ri semamedal angan Palungguh Ratu. Oh, iya, napa? Aksi sembah bakti titiang singgih Ratu. Pamulih kanang sembah tu markanang jiwa loka. Hyang Ibu Asu kerja walu nugraha lawan ngandika. Aduh. Pariwalani. Ratu titiang Ratu Hyang Ibu. Wajenunaning pariyata. Wajenunaning pariyata ri sakumicil magrama yememi. Sampunang sumanang saya malih Ratu. Ring sapasira titiang jagi ngetoh neragan titiang wantah ring singgih Hyang Ibu, nénten lian malih Ratu. Wahum juga nanak listu ayu ingani. Singgih titiang Ratu. Ayu ma. Duh kapan titiang tunada, titiang sampun nampek nyanggra pamedal Ratu. Enak apih-apih ni sabu bijil magrama ya bibi. Singgih titiang Ratu, lurus, lurus, kemari. Kadiang paran. Ang kadiang paran. Yan asapuniki pamijilan Ratu, sayuwakti angob, sayuwakti titiang Ratu kabinawa, yén rerehang titiang riki ring Pempatan Agung, datan péndah Ida Sang Catur Muka, mapalemah ring anggan singgih Hyang Ibu, asapunika kajantenan Ratu luih sayuwakti. Marikanang Catuspati. Sayuwakti nénten pinantios. Pariwara. Singgih titiang. Yan luruh marikanang Seta Ganda Bayu. Nah. Oh. Ayo, apa luir cara mangku? Ya, rerehang titiang ring Setra Ganda Mayu, nunas sugra Ratu. Luir sakadi Sang Hyang Berawi, mapalemahan anggan palungguh Ratu. Oh, titiang Berawi. Patut sayuwakti madaging Ratu. Natan anu wani rumuhun lilinggih sira, Jigrék Gentong. Sang sapa sira purun pacang nampek Ratu. Samian nyakup tangan kara kalih subakti ring ajeng palungguh. Sami ngap paling ngap pacang ngatur pamijilan. Apa sawitnian samanten? Yén dados titiang nawang napi sané ngawinang asapunika. Yan tenatan anu singsala. Nggih. Apan sira Jigrék Gentong anyiwi panugrahan sira Hyang Nini Berawi marikanang madyaning sétra. Ratu, mapan Ida Hyang Berawi sampun pawéh tur maning mapica. Ajeng ring singgih Hyang Ibu niku kemawinan sayuwakti lédang sami nénten purun ring anggan singgih Hyang Ibu. Saling ke manusa. Jin sétan gamang mabedi anja-anja. Ateka tekening wong samar, tan wani ring sira Jigrék Gentong. Sayuwakti Ratu, daya manusa. Daya manusa tadi sétan, gamang onyang tas-tas pacang ngaton tur maning sing purun. Sayuwakti. Apan yaya teki pinaka ratuning kuda putih marikanang madyaning sétra. Nah, né suba Ratu nang dini ada ring tengah sétra. Pariwara. Singgih titiang. Mangke condong ingani. Ayo titiang. Telah enak pada kawiti. Tuturi lampah sira Rama ya mémé. Lumaku selampah singgih ya. Terus, terus, Ratu, titiang wantah sairing titiang Ratu. Sayuwakti titiang nanginan singgih Hyang Ibu. Napi kemawinan asapunika? Mapan ring singgih Hyang Ibu, titiang nunas picekat-picekat, ajah-ajahan. Kemawinan titiang nunas pasuecan singgih Hyang Ibu. Ibu, titiang Ratu. Mang pariwara. Inggih titiang Ratu. Apa nimitaniang sira Hyang Ibu medal kai mangkin? Yén dados titiang uning napi sané mawinan sayuwakti medal Ratu macecingak riki ring wewidangan sétra. Mapan hana asing sepakon muang pisamania sira. Hyang Hyang Durga Bhérawi marikanang kayang. Mapan ida sami pepuluh titiang Ida Hyang Bhérawi. Wénten bisama. Dulu. Lama kakenu mémé. Sira maran Nyi Gregek Tonggrek. Pamit anak pusaka. Ratu kajudi mangkin nyanggra kawéntenan pusaka. Pusaka niki. Yén dados tiang uning napi nika pusaka Ratu sané kami. Pusakane Nata Narwati pingit pisan. Asing kekaton kageseng. Asing parata tan kasida kacingak. Oh, Gedé Rai. To nak apa adané pingit. Nyén nyingak kageseng. Do jak nyingak mara jak ngorang gén, bajak gelem bisa. Yata nata nano singsaya. Mapuspaka sedah wong. Oh. Nika nénten jadios mapesengan sedah wong. Pusaka ada sedah wong. Pusaka ada sedah wong. Sané kemit antuk kita. Sayuwakti. Sangkan Nyai ajak dado. Nggih. Parangan yén mémé. Sapunapi? Aku reksa. Jaga-jaga marikanang matianing sétra. Yén sampun wacanan singgih Hyang Ibu, nu kapan titiang pacang singsa? Gas berat né tawangi. Sekali do ngelén-ngelén. Menawi to anu wong pelaka, angawi ulara. Nggih. Amrih ikanang pusaka. Amin. Menang kita wang dijaga. Panji sisia ya, can ini sisia andal-andalan. Nyén ja ada manusa, pusaka asing ngalih ané madan pusaka, wenang nyi ngamatiang, wenang nyi ngemang danda. Oh, mapan nénten pusaka pingit sing dadi sembarang orang nyemang tawang. Nyén teka kalih pusaka itu jak matiang. Jak matiang. Oké. Cek oké nya. Oké nya. Mulai banyi matur oka oké nya. Mana tidak maaf seribu kata. Wah, mun matah kekéné ngidang nying matiang manusa. Nih, nih, nih. Kan lihat dulu. Sebelum dilihat jangan dipegang. Apa dilihat dipegang? Ada yang di baju mau belanja, dilihat dulu baru dipegang. Ingat nih ajah-ajah mémé. Sampun sudah. Apa sampun sudah? Ketuan dingeh mémé das kilik motor. Niki sampun. Di sétra kalau tahu mémé. Nggih. Kurin mémé yo dadi buaya. Toké pesut nih. Dah, bo, dah, bo. Lé, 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 lé. Eh, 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 eh. Ibanyi tegak, ibanyi belas, ibanyi. Lé, jangan mantrong. Mon pelih kéngkén. Mantrong oké, kata apa? Tuh, bo. Angkat sing lilit motor, sekotor itu, eh. Motor aja jang, ya. Ujang nyicah. Kita jenang nyiam. Bungut nyilinga kéngkén sing jejah motoré. Ayo, elah, elah. Do nyi elah. Mungkin ajin mémé ni, amun tau nyi pesuan. Nggih, nggih. Tau sang-sang, no? Pas demen ada dia ada dilihat, pas demen. Demen kéngkén. Nggih, bahagia, niku. Ada tuh jani ada liak bahagia. Magenep aja enak ini. Ah, ya nyi, kata nyi berdua. Ah, nyén yau nyi. Sing. Ido, ido. Yo, yo, ajin kena tuh. Nyi, nyi. Belah-belah, oh, ya nyi tua. Demen ada nyi bisa nyi ngeliak, kemo mai ida nyi. Oké. Ya cocok kéné bajang. Oké. Mending ada tunang sing idang, aeng pokokné. Udah ada tunang babas besi makayun ini sing idang. Jadi sebab Nyi, sing jero nyi, kita dari tua, jangan kita dari bajang tua, jero nyi ya. Boleh kenal ya. Yen ada madan pengeras ati. Tuh jalan. Nika dados margian. Oh, derai. Ah. Ya jadi peruk jeneng nyi kéné, idang pang dadi cara Luna Maya nyi tuh pada jalan. Ah, kéweh. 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 Dados kéweh. Wani bicara tai sampi ujan. Sinampura Ratu, nika wantah anggén titiang nyucuk manah Ratu. Lumengan sira Hyang Ibu dening Bisama. Napi Bisama sané éling sira Hyang Ibu? Oh, Nyai, no, pariatno. Inggih. Ulian manyungsap kén tugas. Inggih. Nyanan sap ngemit pusaka. Kanti tes kepandung nyén tanggung jawab. Nyén tanggung jawab, bang nyén tuna lempas. Apang nika pustaka pingit, yén dok kanti kepandung. Inggih, Ratu, bang nyén. Yang makan enak sigera-sigera ingat. Napi mangkin, Ratu? Put uri lampah sir-siran mimi. Mungkin sigera. Jaga-jaga marikanan sétera. Nah, sing dadi pules. Hah? Ah, nyaga-nyaga. Harus tetap jaga-jaga. Tongos nyaine kaja kangin. Kaja kangin nyingoyo. Tiang, tiang. Kalau kau. Tiang keluar kau. Ini ada di tengah itu. Yo leleng. Nah, nggih, nggih. Aduh, nah, pokoknya. Nah, nah, nggih, nah, nah, nggih, nah. Men nyai demen leleng, nggih. Tuh, dengke-dengke kan. Hei. Dengke, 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 kita dengke, dengke, dengke. Sing dengke, dengke. Nggih. Pang tingeh nyai tugas pamuripan meme. Makan lu, lu papasin lu. Jadi, terus pulang ya, jadi. Kari mau buka dagang sosis. Ah, dagang sosis ini kali. Ada dia nak nyawab dagang sosis. Ada wilayah ini pasar itu. Ih. Kok bangun ini nasi bungkus, ah? Ampun. Dan ketulet namanya. Jadi dari kau tu. Macam cingak kadang dia ngarep dagang sosis. Ajian mawas, awas, sira nyikrengkeng. Ada, Nyi. Sing. Dan. Nyi, ada. Dan, napi nika? Ada pon manusa wasane teka dene. Aduh, ada kemanusiaan. Kemanusiaan, kemanusiaan. Ada manusa, manusa. Bungut ni bening, bungut ni. Ibu dari gamang, kene ada pon manusa. Kan jelema niku. Hah? Manusia. Nah, gitu, gitu, nah. Jadi, boleh kalau, boleh. Kalau ki, kalau ki, kalau ki, main dong. Jangan sudah petang-petang lagi ni ke sektor kowe. Ya. Tepung ini. Cingak dia tu, cingak dia tu. Petang kau tu. Oh, sing ada aja dulu. Dah, dah, di tenda oren tu. Beli és, beli sosis. Kan tengok niku ada apa sing senang tu. Kema nyi, kema nyi. Nyebrang, nyebrang. Kalau ada bungut ye bang sing kena. Sungguh. Sungguh ya kan? Tidak ada. Ini bawa aku ai. Di satuannya ada, gitu nah. Bungut ye ketok, bungut ye. Wah, wah. Orang, orang. Wah. Oh, di satua. Oh, di satua ada. Engké jenengé. Sajurus aja, udah tuh. One, two, three, four, pait dah maho. Pait dah maho. Banyak, banyak, banyak. Ih, bagus sih, jelek-jelek. Elep sih, elep. Bagus not itu. Bagus. Ganteng juga tuh. Aing betul not nih. Tuh, gede, wow. Gede, gede ini. Dah, nih kan tuh, ganteng tuh. Wes tuh, wes tuh. Ane tandingin nih. Nggih. Ah, sing wong Bugis to. Jadi. Siap, siap, ya. Bang sing ngalep penyo tepuk ya. Oh, nangke sampun napi? Jalan dulu kanan kanan ya. Kita pergi mana ini? Mangkap, mangkap. Yén sekan manusa nito teka mai, mai nglakukan saja. Oh, jadi intip pejalan. Intip pejalan, ya. Apa tujuannya mai? Mai. Mara ya tama. Dan saken nak lewat, pasti tangkep pelih. Nah.